Nih ibu ini sama bapak itu tuh teman-teman, dia kalau belanja pete banyak-banyak. Banyak banget. Ini aja udah 1, 2, 3, 4, 5. 5 empong. Jual keliling pakai motor. Bayangin aja eceran teman-teman. Jual eceran sampai 10 empong ngejual. Masya Allah. Tiap malam ketemu kita terus di sini dia belanja. Tuh, lihat. Bukan main. Itu mah gede-gede banget ya, Pak. Kuat bawahnya nggak? Lihat, ngeliat saya kan gede. Kagak, kalau gak kuat sih gotongan sama Batu Jaya. Wuh. Masya Allah. Dagang kalau udah ketemu ilmunya begitu teman-teman, ngecer aja bisa sama 10 empong. Febri biasa update status, kagak tahu update sekarang dia. 1, 2, 3, 4, 6, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6 empong. Biasa 8 dia nih, 10. Ini orang Batu Jaya nih teman-teman tuh. Dia orang Batu Jaya biar pada niat. Lagi dipanggilnya empok pete itu. Kau beli pete kagak kira-kira. Cantik-cantik benar. Ayo dah teman-teman yang mau jualan pete, yang mau belanja pete, Pasar Induk Cibitung teman-teman. Jadi kalau masuk dari pintu sana tuh, pintu yang mau arah ke Cikarang tuh, masuk pas turunan persis tuh. Nih, sebelah tukang inian. Tuh lagi berhitung. Biasa dia mah berantem-berantem ke ujung-ujungnya jadi. Tenang, Mbak. Besoknya pada nyampe kemari. Lihat belanja pete. Tuh, cakep, murah. Ngutang mah jangan dikencengin suaranya, Pok. Pelan aja. Ya, itu ketahuan 4, 5, 6. Tuh, Batu Jaya, Karawang, teman-teman. Kalau sama dekat. Dari Jaya Batu. Ilok, Pak, 11 juta, Pak. Tuh, transaksi berapa juta tuh? 700 juta. Wuh, uang dengar dapat ini. Oh, jangan disebut apa? Jangan sebut apa itu mah. Tenang aja, entar kepotong. Tuh, kan dikeprek. Jangan, udah yang punya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, lagi 5 lagi. 5 lagi, 11 berarti. Set 11 gabung. Kalau udah nemu ilmunya jualan pete enak banget, Bang. Saya belum dapat ilmunya jualan pete, bagaimana bisa banyak? Ilmu pemasarannya maksudnya. Orang Batu Jaya mah kenal ini tuh. Kenal orang Batu Jaya mah kenal juragan pete ini pokoknya nih tuh dua.